Za mbola ikoragna le toetsaintsika, toetsaintsika volaniko zegny tegna mila miova toetsaintsika, sérieusement, sérieusement atsika tegna, surtout atsika boaka avaratra volaniko zegny, maro olo mivolagna ah atsika mankaraha, justement atsika voalohany mankaratsy atsika, atsika voalohany mankaratsy atsika, hitanareo. Maro mivolagna fa Sylvain candidat ny monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, izy nagnaritsy dossier ny Sylvain tagny tamy présidentielle tagny, izy nagnaritsy dossier nazy. Anareo anie tokony mandiniky amizay, anareo tokony mandiniky, tsy haiko anareo tsy mitovy cerveau tsika, tsy haiko haitsika fa monsieur le maire niahiny le fitondragna, azonareo zegny, niahiny le fitondragna izy jusqu'à nahazo menace de mort, raha jiaby nandeha, azonareo zegny. Natoa tokony mandiniky ny anareo, natoa monsieur le maire mbola nivolagna, mbola nagnaritsy dossier ny Sylvain volagninareo zegny amy président de la république. Mandinia anareo e, je sais pas moi, tokony mipetraka ela anareo mandiniky nagnino fa izy ty nalefany or que izy nigny tokony mandiniky amizay nareo boka ino antony, ino antony Sylvain candidat ny orange ipousseny maire hagnano chef de province. Tsy haiko cerveau-nareo, tsy haiko, tsy haiko. Za boka mandiniky, volaniko zay, za mandiniky ino raha nahazony, ino raha nataony Sylvain taminazy, ino raha ino jiaby ny tout de suite anareo couleur orange. Za fa couleur orange zay volagno fa agnatin'ny lavaka fa loso, fa loso zavanareo firy ro a orange nimpody amy fitondragna ty Antananarivo ao. Anareo naregny Tananarivo magnasasa ireo igny, tsisy araiky magnasa reo, azonareo ireo meloko fa reo tsy magnasa, tegna tsy magnasa reo. Za ty agnisan'ny nagnina Joseline Maxime volagninareo zegny, azovy tsy nahay za teto nivolagna Joseline Maxime, nivolagna za Congo, azonareo zegny. Raha tadiavitsika zio volaniko aminareo zegny, c'est simple, atsika koa hiady état fédéral io, hiady décentralisation io, mila mitambatra atsika koa, tsy hitambatra volaniko zegny hiady fo io, tsisy raha vita. Zavanareo mpagnano politiky, dinosaure de la politique, fa haiko tsy kombakomba ataonareo ao amy Gen Z io, fa haiko tsy kombakomba ataonareo amy Gen Z io, andeha hiséparenareo rô zandry aby io, andeha hiséparenareo rô zandry aby io a, or que azovy namaizanareo candidat rô zandry aby io nandeha tagny tamy président tagny, azovy tsy nazony président, volako aminareo zegny, tsy nazony président zegny anareo andeha mpiady ireo jeune aby io. Hitako ny publication nareo ao, tanareo za magnaja anareo, tsy volaniko agnarana anareo fôtony anareo olo be, za magnaja anareo a, peu importe anareo teo, volaniko zegny, peu importe que ce soit professeur Rasolofo, que ce soit docteur Radou, professeur Radou, izy koa namezanareo za CV nareo, nalefako tany izy, za koa nahazo, za nivolagna, anareo mivolagna fa monsieur le maire, anareo nivolagna monsieur le maire, tokony mandiniky boka anareo pourquoi monsieur le maire nametsaka ennemi nazy, public numéro un nazy en place ndraiky. Tokony mandiniky atsika zalahy e, atsika volaiza ampedivin'olo e, za fa mivolagna aminareo zegny, hitanareo atsika miady io, zavanareo rô Antananarivo ao rô tsy miady, volaniko Marc Ravalomanana miaraka amin'ny Hery, miaraka amin'ny Rajao a, ireo jiaby fandray tagnana ino andeha contre état fédéral soit décentralisation. Atsika ndraiky fagnasasa eto amin'ny Facebook, ah zay tsy mila Justine, zay tsy mila, c'est fini ça, on tourne la page, mila mahay mitourner la page, volaniko aminareo zegny, nde tianareo nde tsy tianareo, elle est députée Jocelyne Maxime, nde tianareo nde tsy tianareo, elle est députée, elle a pas démissionné, elle a pas démissionné. Justement, Dominique, tanao zay ny volaniko, premier ministre azy io, ino raha tadiavin'ny premier ministre azy io? Ino raha tady maro? Naloto fifidianana atsika, naloto. Premier ministre en personne izy mila agnapetraka décentralisation io amizay. Agnatin'ny décentralisation io effective io, idiovigny d'abord an liste électorale jiaby, idiovigny fa maloto izao, fôtony olo maty mbola ny safidy, olo maty mbola ny safidy. Anareo koa tsy tia Joseline député izy io, nagnino anareo tsy nitrangana karaha anareo nitrangana nandrongana Andry Rajoely? Bora réglage koa no mety nivolagna atao e, bora réglage ny député, nagnino tsy nitohiziny nitory izy? Fôtony nahazo plus que 50% izy, nagnino tsy nitohizany? Nagnino tsy nitohizany? Niana anareo ampiady reo zandry aby io. Za tsy d'accord aminareo, za tsy d'accord aminareo. Anareo fa dinosaure o, fa nisy sasany sénateur o, fa nisy fa nipetraka atao ka za ampiadiviny olo orange fa loso, orange fa loso. Zavanareo ro Antananarivo ao manginy or que misy ministre nipody amin'ny orange ao, misy député mbola ao fo amin'ny orange ao, mbola nalaindreo fo nintsika ndraiky asasahetrika. Vous êtes pas normal, c'est pas possible, tsy normal anareo zay. Donc zegny za nandefa publication, volaniko zegny resaka Sylvain. Za nandefa publication, za mizaha fo toetraignanareo baka, za mizaha toetraignanareo. Fôtony nagnino anareo tsy miboaka eo? Nagnino anareo tsy miboaka mavozo? Anareo tso direct volagnin'olo dossier malotonareo jiaby mavozo amizay anareo zegny, anareo tsy miboaka. Zay tiagnany député, zay tiagnany chef de province mitsangana indô aleva magnova karaha olo jiaby io, mandefa olo alô apose za fa kaza mavozo anareo izy io, mavozo niany ke mavozo niany anareo tsy mihetriky a. Izy koa nareo andeha devant le président de la République, avozo koa nareo devant le peuple anareo avozo. Non, tu veux le pouvoir, va le chercher, personne va te le donner. Ah, tsisy olo andeha agnamia izy anao fa ah reano ny CV nazy tsara, reano iny tsy miboaka ka ebaka izy. Za mandeha ekeky izy karakory loatra izy, mila ha alifasa CV nao, lettre de motivation anao vognony tsara io. Tsy élection io, tsisy élection io fita tsara magnano propagande aboasoranao. Za mila e, za mila, za te hagnano chef de province. Anao koa miboaka eo, hitan'olo amizay possible olo koa andoto anao karaha ataonareo mandoto Sylvain io, fa zegny tsy sakinareo a, zegny tsy sakinareo. Anareo tegna ny politiky, anareo dre ao fo politiky zeny mila il faut de la cogne, il faut de coronesse, il faut un truc qui tape deux points azonareo zegny, tsy mahavozo devant les médias, tsisy raha vozoagna. C'est ça faire la politique, c'est pas ah za mavozo boka e, za tsô maloto dossier naka boka e, tsô magna e. Soit tu veux, soit tu veux pas, tout simplement. Mitsangana alifasa dossier nao, za mavita magnano zo volagna da fa volagna aminareo, za tsy mila place io, tsisy olo mavoa efa za zegny a. Nareo zao mivolagna fa ah amy colonel Michael za. Non, colonel Michael, c'est de l'amitié pure et dure anareo, za tsy mivadivadiky rango voalohany. Depuis 2023 izy miady, izy miady depuis 2023 jusque nandeha prison izy, tsy navozo izy, tokony nanginy le izy basa za fa tsy hagnano eky, nitrangana fo izy, mbola nitrangana koa izy io raha mandalo izy io a, ndesiny izy mitondra a, maro olo mankaratsy izy. But naka teto agnadoso Andry Rajoely. Pourquoi? Eko atsika tsisy preuve, fa preuve tsika fa hitatsika maso zava nivolagna izy. Tokony tsy mivolagna fo eky izy fa niala nationalité malagasy nazy, fa tsy mivolagna fo eky izy a, mbola mivolagna le premier igny, mbola vandy fo ao, vandy mbola mavandy fo izy. Il ment comme il respire, tout simplement, hein. Il a condamné tout, il a condamné sa famille, zanakanazy io karaha misoma police voleur misitsitsiky, ils ont même plus de liberté, tsisy liberté rô io, tsisy liberté a. Izy koa nareo mitady mangala volaniko. Mangala zahavanareo konkono varavaranan'olo a, zava exemple amezako anareo Taninarivo. Fôtony atsika eto boka a Taninarivo mangala, aleva taka boka io reo, tsy raha mivolagna olondreo any. Atsika tika ndraiky mivolagna olotsika asasaetsika olotsika, c'est du n'importe quoi ça, c'est du n'importe quoi. Ha raha Sylvain tsy olo ny amin'ny Orange magnapetraka Sylvain, anareo ndraiky ato mitabataba wa zay tsy mila Sylvain, zay tsy mila Sylvain. Anontanianareo olo ny amin'ny Orange io boka io, nino mbola tiany Sylvain, ino mbola tiany mbola io? Soit miboa izy koa masaky miboaka karaha match de boxe izy tanareo, pa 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 pa, vita match, magnano accolade, on se félicite. Fa ato ndraiky atsika magnasasa pandaoka, atsika magnasasa Antananarivo any, magnamboatra plan reo fa magnamboatra plan atsika amizay eto divisé ao, fa anareo matoela aby io, anareo fa magnano division amy génération Z ae. Raha ataonareo zegny, andeha ampianarinareo politique amireo jeune aby io direct, fa andeha divisé ndreo anareo. Fôtony anao mila chef de province araiky ty mia anareo volagna fa génération Z tsy mila Sylvain. Tsy marigny zegny, tsy marigny. Za volagna aminareo, génération Z aby io agnisany zay nagnampy izy voyage ndreo nandeha ta Tananarivo reo, nandeha ta Tananarivo firy anareo ao misy vepany e, a ao misy député e, azova aminareo, azova aminareo nandefa dossier nyreo zandry aby io tamy président de la République. Tsisy reo zandry aby io mikeky za, mikeky za reo zandry aby io. Nalefako message anareo mivolagna fa colonel Michael ô tsy magny. Nalefako message tamin'ny colonel Michael, volagny taminaka alifa satiro, namezako numéro de dossier. Mais contre temps, colonel Michael il fallait qu'il voyage. Reo zandry aby io amizay fa tsy tafiambiny. Donc le 26 décembre reo loso nangala tomobily a, ireo loso. Anareo icompte amy dinosaure de la politique aby io, raha tadiavindreo araiky fo placindreo reo, fa tsy mijery anareo eky reo, tsy ady anareo zegny ireo, tsy ady anareo, jamais de la vie. A za fa mivolagna aminareo, vous voulez quelque chose, vous voulez écrire votre histoire. Raha zegny fa nivolaniko za voalohany nivolagna: écrivez votre histoire, c'est vous, ça vous appartient, à vous d'écrire votre histoire. Colonel Michael zegny tsy andeha nakina anareo andeha itaky état fédéral zegny, jamais de la vie. Mais chaque chose à son temps. Volaniko aminareo zegny, agnatin'ity transition ty tsy possible raha volagninareo tout de suite état fédéral, tsy possible. Donc il y a la transition izy fa agnapetraka décentralisation effective. Donc atsika jiaby, volaniko aminareo zegny, mila mitrangana voleza miady tanao. Za teo volaniko zegny, Joseline, nareo tsy nasaky nivolagna Joseline tato, nareo tsisy nasaky mivolagna Joseline, anareo tsisy nasaky mivolagna Congo. Azonareo zegny niady za pour monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, niady za zavanareo. Même Tina Edmond namako, Tina Edmond, za tsy magnary Tina Edmond. Azonareo zay, za koa fa za magnano toy Tina Edmond a, ireo koa mbola tsisy dossier ke reo nangalitra reo nagnano raha karaha zegny, tsisy porofa nareo tsy nalainy fanjakana raha jiaby. Ils ont leur place, donc il faut travailler ensemble. Zegny problème tsika atsika triangle du Nord ty, on n'est pas soudés, nous sommes pas soudés. Zava Jocelyne Maxime, député en son nom, malgré ce qui s'est passé avant, magnano discours izy fa haineux olo mivolagna, olo jiaby haine za, maro olo mivolagna la haine. Non, ça c'est pas comme ça, tsy karaha zegny magnano politiky, tsy karaha zegny a. Zava ro agny volaniko zegny, ro mipetraka jiaby olona Orange jiaby napetraka ao, anareo mahita ro fagnasasa ro, tsy fagnasasa atsika ndraiky. Anareo olo be tokony magnanitra reo tsaiky aby io ke anareo ndraiky mide diviser reo tsaiky aby io, c'est du n'importe quoi ça. Tsy karaha zegny, faut pas les diviser. Plus on est divisé, on n'arrivera pas zegny. Hitanareo maramila, c'est pour ça que nous, avant zay midika, on apprend c'est quoi la cohésion, c'est quoi la cohésion. Azonareo zegny, ça dépend des chefs tio. Volaniko aminareo. Andry Rajoely, exemple, izy un général pourri, exemple volaniko aminareo zegny. Olo jiaby magnano zay raha ty ataony, zay raha ty ataony, tsisy raha manjara amy tanàna azonareo, tsisy raha manjara amy tanàna io. Magnano agnatin'ny maramila io, volagno, agnatin'ny maramila tsisy raha manjara. Miala raiky igny, miditra raiky un bon, un chef de corps bon qui claque tout, tout le monde est à ses ordres, azonareo zegny. Même anao tsy nanjary teo igny, anareo orange tsy nanjary io, mandeha mahitsy fo anareo amity ah. Fa atsika ndraiky haineux tout de suite. Ah, izy boka fa tamin'ny orange zay fa tsy mijery, zay fa tsy mijery anareo ndray, tsy nihetsiky tamin'ny orange teo zio reo zandry aby io nihetsiky io. Anareo magnasary mivolagna: "Ah, zay mila place, zay mila place." Désolé, non. Mahaiza magnano cohésion antseniky, poussena matsika avy eo amizay zava tsara dossier-nao. Anao baka zanaka Diego, marina fa anao tsy zanaka Diego. Za zanaka Diego, za mipetsaka Tanambo 5, za mipetsaka Tatanambo 4, za mipetsaka Tanambo 1 rue point 6, petsaka koa Grand Pavois, azonareo zegny. Za zanaka Diego, donc maintenant il faut travailler ensemble, il faut travailler ensemble. Le colonel veut travailler avec tout le monde. Le colonel Michael veut travailler avec tout le monde à condition que on le soutient aussi. Si on le soutient pas, c'est pas la peine. Si on le soutient pas, c'est pas la peine. C'est pas à vous de dire aux jeunes là: "Ah, il faut se battre parce que l'autre il fait comme ça." Non, c'est pas comme ça. C'est ce que font à Tana. Ils font la politique de diviser pour mieux régner. Soit disant ils aiment pas la France, ils aiment pas la France. Ils gardent toujours cet héritage de la colonisation. Mais tu n'aimes pas la France, soi-disant. Quand tu es mal, tu pars en France. Là-bas, tu insultes la France. Quand tu as mal que les politiciens, ils te coursent dessus, et là, tu lui dis: "Ah, merci la France de m'avoir protégé, merci de la France de m'avoir protégé." Non. Là, on va insulter Daya, ah, l'Indien pourri, 40 manjary, zay fo raha atao agnatin'ny lohantsika, tu vois. Non. Arrêtez d'insulter les gens. Les Karana aussi travaillent dur, hein. Vous croyez quoi? Vous croyez que ça tombe du ciel comme ça? Et ils travaillent dur aussi, hein. Pendant que toi, tu vas t'amuser, tu vas danser dans les boîtes de nuit, là. Hein? Les Karanes, ils vont garder leur magasin jusqu'à quelle heure? Hein? Ils vont garder. Toi, tu vas danser, ah, ma 5000, je vais aller danser le truc de Wawa. Les Karanes, ils vont pas sortir. Ils vont être là. Ils ont appris à leurs enfants déjà comment gagner de l'argent. C'est ça l'exemple que vous voulez pas que le Karane prenne le pouvoir. Alors, prenez l'exemple sur eux. N'y allez pas là où, ah, mais nous, mais, la fête. Je danse, je danse parce que c'est la fête. Mais il faut faire la part des choses. Vous n'allez pas me voir tous les jours danser comme ça. Vous n'allez pas me voir danser comme ça. Mais maintenant, que ce soit, peu importe azovy mahazo io, que ce soit Sylvain, que ce soit comment ça, professeur Rasoulouf, que ce soit azovy, que ce soit professeur Adou, je m'en fous, moi. Moi, ce que je veux, qu'on apprend à vivre ensemble, tu vois. Il faut enterrer cette hache de guerre. Za fa mivolagna aminareo, zava exemple Antananarivo ao, karakory atsika hiaro état fédéral izy koa atsika zio fa miady? Karakory atsika, comment ça, atsika hiady décentralisation or que tsika miady? S'il vous plaît, arrêtez, arrêtez. Moi, je vous demande, s'il vous plaît, arrêtez. Et vous les vieux là, donnez un bon exemple à nos enfants là, donnez l'exemple, hein. Et les jeunes, n'écoutez pas tout ce qu'ils vous disent là. Les gens qui vous disent: "Viens, on se rassemble", écoutez ces gens-là. Pas celui qui dit: "Reste avec moi, ne pars pas avec celui-ci." Quand ils ont fini, vous, vous vous mélangez, on se bat pour autre chose. On s'est battus tous pour enlever Andry Rajoelina. On s'est tous levés. Ça, c'était notre rôle. On s'est battu. Il est parti. Le voleur est parti. Ravatomanga est parti. Général Labomba, qui m'a insulté, il est en prison. Voyez? Donc maintenant, on continue. Vous avez bien vu que quand on est unis, on arrive à tout casser, on arrive à tout prendre, à condition que nous soyons unis, hein. Tout le monde, je vous dis, il faut travailler ensemble. Moi, je vous dis ça aujourd'hui, il faut travailler ensemble. Moi, je parle de ma région, Triangle du Nord. Après, le reste, c'est pareil, hein. Mais comme je connais bien Diego, moi, je pas, il faut travailler ensemble. Moi, je demande rien d'autre. Il faut pas. Là, eux, ils sont partis. Maintenant, il faut donner l'exemple. Le colonel Michael, il veut parler avec les jeunes. Moi, ce que je vous demande à tous les jeunes là, préparez votre question. Il va vous écouter. Après, c'est pas le Messie, hein. Tsy amare nareo mangataka raha jiaby azonareo, c'est pas le Messie, hein. Zay fa volagna aminareo zegny. 16 ans, atsika nidiadiaviny. 16 ans. Izy tsy politicien. Magnano zay mety aminazy. Magnano, il est pas aidé, hein. Mais il tient la route. Il tient la route. Même si anareo zao volagna ah, délestage. Sasany boka taloha délestage a Diego tao 48 heures manginy rosy jiaby zay aty mivolagna amy réseaux sociaux. Ny anty sasany ah fa kirikiri izato e. Mbo mandehandeha hely izato misy téléphone. Ah, raha zay marigny fôty avant za tsy mahazo anareo amy téléphone des fois. Je dis tout le temps za mahazo anareo amy téléphone. Donc c'est la vérité. Donc tout ce que je vous dis, enterrez l'hache de guerre. Franchement, enterrez l'hache de guerre. Soyons unis pour la décentralisation, pour l'État fédéral. Que ce soit Boura Réglage, monsieur le maire Jean-Luc Djavodja, madame Jocelyne Maxime, elle est revenue. C'est pour ça que je n'ai pas parlé. Il y a Congo, il y a tous ces gens-là dans le Triangle du Nord. Izy koa tsy azontsika décentralisation, c'est la faute des députés. Parce que ça commence là. Izy koa tsy azo décentralisation, c'est la faute des députés. Parce que atsika maromaro. Ah. Donc, il faut s'entendre dès maintenant. Zegny raha tokony idiavantsika. Fôtony là, le colonel Michael fait le tour de province. Il va faire le tour de province. Ah, il va venir sur Diego. Les gens, ils sont au courant déjà. Quand est-ce qu'il vient? Ombiagna izy avy. Ah. Donc, andamina raha jiaby. Andamina. Ah. Fa atsika tsy mila miady. Sérieusement, tsy mila miady atsika. Ce professeur, hitako message nalefanao. Ah, nagnino tsy amezanao za koa Sarkozy. C'est pas comme ça. Moi, je vous respecte, monsieur le professeur. Je vous respecte, c'est pas comme ça qu'on fait de la politique. Vous êtes un professeur, vous devez donner l'exemple. Vous devez donner l'exemple. Hein? C'est pas diviser. Vous devez être là pour unir les gens. Fa tsy diviser les gens. Hein? Ianao ny mitokiko foagny. Amare amizay amiagna soit préfet, soit ino, soit place ny gouverneur ao, olo baka tany hafa, eo amizay nareo mitomany. Eo amizay nareo mitomany. Na ino mba zay? Parce que nareo tsy mahay miray ina ke. Hein? Voilà, zegny izy. À très bientôt. À très bientôt, volaniko zay. Anareo mivolagna mavianao, à très bientôt. Ely tavela. Fa ty boka na ah, izy mikabokabo Facebook avy avy zaho. Volaniko aminareo, chaque chose a son temps. Justement, mila idiovigny marigny, mais agnadio izy volaniko. Ah, exemple, anao agnadio lalagna, anao agnadio lalagna, anao mila anao zaraiky fo, io tsy vitanao zaraiky. Ah, il faut que tout le monde là-dedans. Possible, ireo agnatin'ny Orange ao, pourquoi nalainy colonel Michael, ireo agnatin'ny Orange, possible ireo mahay secret ny Orange. Possible izy io, aboa amizay secret ny Orange, aboa amizay secret, karakory nangalarindreo vola, karakory nataovandreo izy ty. Tout ça, c'est des stratégies, volaniko aminareo, c'est des stratégies. C'est pour ça que za mivolagna aminareo, Jean-Luc Diavolojara, niagnina Orange, mbola olon'Orange alainy, posez-vous la question et réfléchissez. Posez-vous la question et réfléchissez. Possible, Jean-Luc Diavolojara tiara hiaraka hiasa amy Sylvain. Posez-vous la question. Peut-être un Jean-Luc Diavolojara l'efficacité de Sylvain. Fôtony mariny olo mivolagna aminakato. Ya Sylvain afaka niaraka taminareo, ah izy ndraiky mahay raha e. Izy ndraiky mahay raha e. Ah, bien diplômé izy, mahay raha izy, fa izy niaraka tamin'ny Orange zegny. Excuse ny sasany zegny, c'est pas de l'argument, ça, c'est pas de l'argument. Jean-Luc Djavojozara teo niaraka tamin'ny Orange, Siteny niaraka tamin'ny Orange, Bora Réglage niaraka tamin'ny Orange. Azonareo zegny, niaraka tamin'ny Orange ro jiaby zegny. Ah, donc arrêtez avec ça, arrêtez. On avance ensemble. Seul, tu vas avancer peut-être plus vite, mais tu n'avanceras pas plus loin. Zay volaniko aminareo zegny, tu vois, t'avanceras pas plus loin. Mais allez-y tous ensemble. Anareo olo fa maro maventina e, anareo mahay politiky izy koa, anareo nahay mba politiky Madagasikara tsy karaha io. Volaniko zegny izy koa nareo nahay politiky marigny depuis 1960 atsika nazy indépendant, mahay politika anareo a. Tanànareo État central, agnisan'ny victime anareo Tananarivo, fonjontrano lafo anareo, tsy hainareo embouteillage ao zay baka développement ny général Labomba étouffé olo jiaby, au lieu que raha jiaby alefalefa un peu partout, ta ta ta, samby olo misy asa. Tsisy olo andeha Antananarivo, andeha zava misy olo baka Antananarivo mandeha Diego na eny zay tsy miady, zay tsy miady a. Misy koa baka Diego mandeha Antananarivo io, tsisy miady a. Donc raha tadiaviko nde tsy tia, nde tia, nde tsy tia, olona raiky fo volaniko aminareo zegny ampiatsika le colonel Michael afa Diego agny izy mikoragna, atsika mikoragna io karaha espion ro olo aby izy io ro Orange teo karaha zegny atao mitondra. Mila manana espion agnatin'ny équipe ao a, mila manana espion. Orange zegny fa enterré, azonareo zegny, fa izy fa agnatin'ny lavaka izy, fa tsy miexiste. Raha tadiavitsika zegny ametsika tagnana colonel Michael fôtiny ino raha tadiavindreo dinosaure aby io, Hery Rajoy iry, Marc Ravalomanana, Ratsirahonina, reo jiaby zegny mizatsika divisé fo atsika koa divisé tanàndreo État central ty. Ny any premier ministre fa nivolagna izy, mivolagna aminareo agnatiny plan naboaka anagny olo Orange izy, fa plan anazy magnapetsaka décentralisation io. Tsika mizanareo député aby io, volaniko zegny io, tsika mizanareo député jiaby magnasary hypocrite jiaby io, fôtony za fa nikoragna, volaniko zegny raha zegny agnatin'ny programme décentralisation effectif lagniny colonel Michael, fa mila mandeha amin'ny assemblée io. Za mizanareo député aby io, agneky vola Ravalomana, agneky vola ny heranao andeha hivoty zay tsy mila io, tsika mizaha izy boka. Ary io volaniko zegny izy koa miala eo colonel Michael zay fa misy plan B. Le général Piculas tsy tianareo izy, ataonareo vazaha tsy haiko ino a, zay misy plan B izy koa fa nazotsika. Atsika mila mifandray tagnana miprotéger colonel Michael zegny. Hitanareo jiaby ro mankaratsy izy un peu partout, mankaratsy izy comme ça izy meloko miala eo. Non, mon colonel, anao napetsaka io, anao niady, anao nandeha jusque tagnatin'ny prison depuis 2023, anao fa niady, anao fa niady jusqu'à niany, anao tsy nagnambela. Maro raha olo mankaratsy anao, maro olo. C'est vrai, anao misy raha possible tsy vitanao, fa ivoanao izy en même temps, azonao zegny hein. Fa reniko de raha mandalo ao za de mahay za volagna aminareo, za eto fo za mahay raha mandalo ao a. Misy raha naloto tsy mety natao izy io, ny rectifiena, c'est comme ça qu'il faut faire, ta rectifier, c'est comme ça zegny raha tadiavinay, fa tsy agnatinao fo ale ampody igny, ampody, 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 ampody. Misy olo zao magnamia conseil mal aminao. Ne dis pas tout le temps oui, mon colonel, dis non aussi, mivolagna non ah. À un moment donné, il faut dire non ah. Io fa nazonareo maramila jiaby tokony magnampy izy io, tsy mila mivadivadiky io, tsy mila mivadivadiky zavanareo. Capitaine Traoré. Maramila andeha amiagna vola, mila i amiagna vola ireo. Tsy nandrongana capitaine Traoré reo, tsy nandrongana. Dika zegny karaha zegny koa ataotsika vahoaka, notre protection mila atsika jiaby io. Garde corps ny colonel Michael jiaby, garde corps ny colonel Michael, petit à petit volaniko zegny mandefo raha jiaby io, mandefo. A avy arrestation n'Andry Rajoely, avy arrestation ny ty, mandefo fa io tsy vita. Ale vita izy, tsy magicien izy, tsy magicien volaniko. Za commence mizaha aia volamena nandrongonandreo nareo, mizaha olo jiaby izy io. Petit à petit ça va venir, ataova moramora fo. A atsika fo mila mifagnaraka zalahy e, zay volaniko, mila mifagnaraka. A ho avy za, volaniko aminareo, tegna ho avy za, ho avy za. Za tsy mila place, volaniko aminareo zegny ty ma tiako raha ty azonareo zegny. Ça me fait évader, ça me fait penser à autre chose, ça me fait évader, volaniko zegny. En même temps za me réveille les jeunes. Za président d'honneur nataonjo Jeune Z aby io ao a Diego Suarez, tsy za ireo nivolagna a or que za ty, za magnamia conseil tsara fo amindreo. Anontanianareo reo, za ty tsy mampiady reo, au contraire, au contraire, volaniko tsy mila miady. Mivolagna volaniko zegny, mivolagna anareo ka za mavozo reo zio mivory karakôra anareo itsena colonel Michael, mila mivory mametraka plan jiaby a fa kaza mitandregny ivolagna olo anday séparer anareo. Ça, c'est politique de diviser pour mieux régner, kaza mety anareo zay fa raha volaniko aminareo. Merci à tous, merci aminareo jiaby. Ho avy atsika, mon frère, za fa mivolagna aminareo zay, ho avy atsika fa maresaka zay. Za fa maregny raha maro fa eo tsika mizaha izy, eo tsika mizaha izy fa ho avy, tegna ho avy atsika fa atsika maro asantsika edy e. Eo tsisy mirevokaty zegny, za fa mivolagna aminareo, maro asa, tegna maro asantsika. Za tsy iraka an'olo, volaniko so anareo volagna ah iraka, tsisy olo magniraka za, volaniko zay. Même colonel tsy magniraka za, même Jean-Luc Diavolojary tsy magniraka za, même tsisy olo magniraka za. De toute façon za tsy nakafo, za mizaha Facebook ty, volaniko, olo aby ty andeha mpisaraka reo Gen Z aby io zegny. Za nagnano live, volaniko, tsy mila mampisaraka ya professeur Rasolofo. Ah, hitako commentaire anao igny, iny tsy amezanao Sarkozy koa zay. Za tsy raha mivolagna anao mangala Sarkozy izy koa anao tia hagnano mitsangana eko anao mahavita mivolagna ane. En plus moi je respecte, za mirespecte anao nagnisan'ny nivolagna tamin'ny monsieur le maire teo. Tokony alainao téléphone anao magnontany monsieur le maire: aza raha monsieur le maire, nagnino mba mbola nataonao candidat ity Sylvain ty? Tokony zegny boka anao olobe boka fa tsy mampiady. Voilà, donc mandefitra atsika, on se réunit, on se concerte, raha jiaby mandeha. Tout ce que je vous dis, bonne année encore, merci à tous.